Omosubati mbuya ore? Mbuyane. Naki okorokwa? Rose Nyaboke. Rose Nyaboke. Ngocha ore kwarasiba egento keria bakorokwa? Nkonyure kabisa. Eh, nkonywa ore? Amange. Bono amarwa aya ekero okonywa oroche efaida nero? Yaya. Naki bono togokora? Naye orare naki orang'onche. Okay, mbuya mono sana. Nero ora bono tiga eh, mbuya mbuya mono. Gaki abanto baminto, rigereria. Oyo nomosubati omuya. Lakini otebire nankonywa are naki? Akonywa zaidi. Ntware komosabera atige. Ntware komosabera atige. Naende onde naro. Onde naro toretere abange mweshimiwa orongo. Bera iga orore. Bera. Bera gocha. Inchuo obere korwa aa. Aye omweshimiwa, suka gocha aa. Mbwate okoboko. Omwa omogambi ochire aa omweshimiwa. Omweshimiwa ekenyoro nekiao onde, naende ndoche abanto bare erongo abange bakonywa amaru sana. Bagotinda karatiga bagotinda bono omogambi nki oroche togokora? Amen tobabeke ase Nyasaye egere batige amarwa. Ntware kobasabera amaya? Onde naro otigarete tomosabere? Onde naro? Babeke gocha motware. Inchuo bono gocha. Babeke gocha. Get the point. Take a step forward.